Zistoir la kour. In zistoir Madam Victoire. Pou konprann, fo zot i koné apépré koman zanimo i koz. Alor, sa va ? In gran matin, Soubardjo i komans ral lo kor, lèr ousa tout lo moun té i dor ankor, Roko. Roko, nout gro kok rouz papa la gingn son pépé. La lèv in pé an soumak. Kom dabitid, li la dékartiy son zèl, li la sokoué son képi kapitèn, li la louk in zié lo ti bout la linn té pou sèrvi dann ranpar, apré sa, li la tant rak in pé son gozié. Ou noir. Sa té séré sanm tousa la pli la nuit la déboulé. Mé, kom ki di, shakinn son maléré sor. Sak la sienn sé té fé lèv lo pé, mèm la klos lé kasé. Oh, in malkok bien fièr, sé de lèv la tèt pou komans shanté. Kuizinié lé mor ! Kuizinié lé mor ! Kuizinié lé mor ! Tout lo pé zanimo i antann ali, fann an zéklèr. Kosa la fé ? Kuizinié lé mor ? Dikou, Roko, anlèr son pié d'boi, i rokomans. Kuizinié lé mor ! Kuizinié lé mor ! Kuizinié lé mor ! Kuizinié lé mor ? Sé in afèr sa ? Kuizinié ? Sa ki tié tout zanimo la kour pou mèt dann marmit ? Oté, sa la fé in dézord, mon noir. Ou noré di in débouli dann park Toulbann. Kosa la fé ? Kosa la fé ? Koman la arivé ? Kosa la arivé ? Shakinn té i rod koman parl fèt. Shakinn navé in dégré pou di. Bon, zot i koné. Zistoir mantèr la pa moin lotèr. Mé ala kosa moin la antandi, akoz mi koné kosa zanimo i rakont. Kanar la sort dann park laba an kouran. Kan, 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 kan. Mé na inn té bien fronté, in ? Lo zoi, lo zoi té bien fronté, kosa i di ? Kisa té vé son palto ? Kosa i di ? Baskil in koté la vi, lot koté la nuit. Désot lorizon, in farfar voyaz.